Camagu. Molweni. Ndiyacamagusha kuni nonke. So namhlanje sizothetha ngento yokuthi what do you do if uyaphahla and then nothing happens? Uyaphahla uthethe nabantu bakowenu, ucele bakukhanyisele indlela, bakubonise izinto zakho zethongo, bakubonise ukuthi usuka phi from here or ngubani ozophatha umsebenzi, but akunampendulo ebuyayo. Yet each time uyohlola, umntu okuhlolayo uyakuxelela ukuthi hamba uhambophahla uthethe nabantu bakowenu baveze izinto, ubuye uma sewunethongo and then we'll take it from there. So what do you do if nothing happens? Because kuyenzeka loo nto, iimpendulo zingabuyi, uphahle uphahle uphahle. It happened to me. Ndandiphahla for a year, I was frustrated, nothing was coming back. Kwakungekho maphupha ayelana nethongo. I was dreaming about izinto zabanye abantu and everything else but except izinto zam zethongo. So what do you do in that case? Because, for example, in my case I got frustrated ndayeka uphahla because I would look at the candles, ndithi xa ndijonga amakhandlela, no maan, akho nto itshoyo ukuthi I am connected somewhere. Ndijonge impepho, there is nothing. Sometimes what works is that as uphahla you ask them for a sign ukuthi bakubonise ukuthi bayakuva. Sometimes you even mention the sign that if niyandiva, makube nomoya nje usendlini. So once kwenzeke loo nto, you know ukuthi okay, bayandiva nyhani. So that happened to me and I know it's happening to many other people. Banintsi abantu aba-frustrated, abangena-direction ever since they were told ukuthi unabantu abadala and ii-signs zikhona, bayagula, bahluthwa kubuhlungu amalungu, kubuhlungu amagxa, banee-headache ezingapheli, abanye bazamla into engapheliyo, abanye sebeze baphelelwa ngumsebenzi, but akukho direction. So senza kanjani? One of the things, you need to make sure ukuthi at least usaphupha and while iimpendulo zingabuyi, but keep on usebenzisa izinto zamaphupha ukuthi acace, ukuthi uvuke uwakhumbula, because that's the biggest part of it uba ngumntana wethongo. Amaphupha wakho funeka uwazi, uwakhumbule, because kulapho imiyalezo yakho izovela khona. So let's get started. So mawuphahla uekspektha ntoni? I-reason yoba uphahle, uekspektha ukukonektha nabantu bakowenu abadala, uekspektha ukukonektha naba bantu bakunikeza umsebenzi wethongo, uekspektha uba ngaba uzocela ebantwini bakowenu abadala izinto ozicelayo, izinto zethongo nezinto zakho, mhlawumbi umsebenzi, amandla okwakha umzi or okuthenga umzi, ubulele oyibulelayo, and izinto ekusapowuza uba ngaba uyazibona uma uphahla ukuthi u-connected. Amakhandlela wakho should show you ukuthi okay, uye bayakuva and they are able to respond through amakhandlela. Uwabone amakhandlela etshintsha, either umlilo or intambo yakhona uyabona iyatshintsha. So they are able to say things through amakhandlela, and then wena uzawucela umntu okwaziyo ufunda amakhandlela akufundele. So okunye, into ebonakalisa u-connected, i-smoke sempepho yakho sometimes can tell the story, you can see it. Kuba neemini apho sive senyuke sibe side siye phezulu, sibe sikhulu nje sigcwale indawo yonke. So zezo zinto that show you that there are supernatural powers around you ngoku, uba ngaba bakhona, they are gathered emsamo wakho or next to you, bazomamela izicelo zakho nemithandazo yakho. So enye into mawuphahla that you expecting uba ndizophahla and then ebusuku ndizophupha babuye baphendule, or I will have visions ngondihleliyo. bephendula izicelo zam zangoku bendiphahla, that's the expectation. And enye into, it's specific signs that wena you ask for ngoku ubuphahla. Let's say you said, if niyandiva ndicela nicike eli khandlela linjani njani, and then they do that, then ke ngoku you know okay bayakuva. So apha kule vidiyo ndiye ndainkluda awam amakhandlela xa ndiphahla to show what I mean by amakhandlela wakho should tell the story if you are connected or not, nokuthi bayakwazi uresponda through amakhandlela. So nanga ngamakhandlela wam la xa ndiphahlayo ndithandaza. This is what they end up changing to, yabona? Then you ask a candle reader to read your candles. So nazi ke izinto endithetha ngazo zezi. Amakhandlela wakho won't remain the same. They might not be like this, but they will show something uzowabona nawe, something supernatural ukuthi no, okay, something is happening here. So zezo zinto. And then wenza njani uma ngabe sewufila u-disconnected? One of the things you do if ubuphahlele endlini, you change the environment. Uyophahlela ehlane okanye esigangeni, or uhambe uyophahlela emlanjeni. Those places, I was told that it's unlike kowenu whereby umsamo wakho ukwazi ungcola, ukwazi uba ngaba ungadontsi, ufumaniseke ukuthi kunezilwane kowenu or uthakathiwe. Phana esigangeni akekho umntu ozothakatha isiganga, and ayikho into yoba kuzothiwa hayi abekho, they will always be there. Nasemlanjeni ngokunjalo, those are the safest places zokuthi uhambe uyophahlela khona. So also uma ngabe ke ngoku uye kwezo ndawo and still you don't get i-answer, akho zimpendulo zibuyayo, then now hamba hambohlola and actually find out ukuthi kwenzekala ntoni, what is happening to you, because as umntana ethongo that can be frustrating, because the physical symptoms will be, you will still be experiencing them, like kubuhlungu amadolo, kubuhlungu izandla, kubuhlungu amagxa, sometimes even your ears are ringing but you can't hear the sound. So you need uba uhambe uyohlola and actually find out what is happening. And yeah, even though not wonke umntu can be able to tell you, abanye abantu, I don't know uba ngaba why, but they just can't. So if lona uhamba kuye akakwazi ukuchazela, because for example, the first person I went to, mna I spent about 2 years ndimxelela the same thing, athi hayi qhubeleka, bayacengwa abantu abadala. Eish, mntanethongo, I would like to tell you this thing. If you feel that you are not connected to abantu abakowenu, hamba hambohlola, act quick. Laa ndaba yokuthi bayacengwa, yebo liyacengwa ithongo, but only when you are connected, ubone ukuthi, like you can see in these candles, I can see I'm connected. That they're choosing not to talk now is a different story. Yabona? So yeah. And also, ziye zibe zeziphi mhlawumbi izizathu ezibangela ube disconnected? One of the reasons would be your lifestyle. Indlela ophila ngayo ufumaniseke uba yindlela abangayithandiyo abantu abadala. Baphethe ke ngoku bebhekela kuwe. Wenza izinto abangazithandiyo, uphatha izinto ezingcolileyo, wenza izinto ezingcolileyo, yonke laa nto. And then baphethe ke ngoku besuka kuwe due to that. Maybe uphatha imithi emdaka, wenza iinto ezimbi ebantwini, yonke laa nto, all those things that you were not supposed to do. Zizinto ezibenza babhekele kuwe. And then enye into ebangela i-disconnection, umsamo ongcolile. Uthole ukuthi kowenu sele aba bantu bakowenu sebasweleka bathakathwe ngeyona ndlela, abanye bathwetyulwa, abanye bayasetyenziswa kuyile nale. Nje inintsi izinto ezingcolileyo, kukhona nezilwane, akho nto nje. Abantu abadala abakwazi uhlala kowenu because kumdaka. So baphethe behleli ngaphandle. So nomsamo ongadontsi kakuhle, meaning kufumaniseke ukuthi abanye abantu bathwetyuliwe, so they are captured. And then ke ngoku it's more like uthetha wedwa because abantu bakowenu abekho kule mimoya, ba-captured somewhere. So zezo zinto. And then the other thing, Being iindaba ze-abortion ne-miscarriage. Guys, umntana othemineyithiweyo or oye walahleka uyakwazi uyivala impilo yakho if awuzilungisanga izinto zakhe. If you didn't get i-cleansing, if you didn't do iladi lomntana, awumlungiselanga iinto zakhe, umrikhognayize ukuthi okay uyamazi ukhona kwaye uyamkhumbula all the time, iyakwazi ukuyivala impilo yakho loo nto. So you need to attend to that. Zizinto ufumaniseke uba sometimes abantu abadala bakowenu bayeza kuwe wanting to give you answers, bafike kusitsho isikhalo somntana abangakwaziyo usinyamezela, uyabona? Then baphethe behamba ke. So ufumaniseke ukuthi bayakuva ophahlayo but they can't respond back because the minute besondela kuwe wena ukhalelwa ngabantwana. And ngamanye amaxesha ke ngoku ufumanise uba kuthiwe unamathunzi amnyama. This is whereby ufumaniseke uba kukhona aba bantu mhlawumbi babeswelekele kowenu, noba babengengobakowenu fumanise babehlala kowenu okanye ezo zinto zinjalo. Aba bantu abuya because basweleke behlala kowenu, xa bebuya they still go baye phaa kowenu and wander around, babe zizipirithi ezizulazula phana kowenu. Ufumaniseke uba kukhona nabantu abechithekelwe zizisu kowenu then abatsho. Because wena ungumntana wethongo, iingxaki zethongo zizawuthanda ubelekeka apha kuwe because uhleli unguwe umntu ophuphayo oboniswayo, so abantu abadala baza kulo mnyango uvuliweyo. So ngowakho ke umnyango ovuliweyo then iingxaki zethongo ziza kuwe. Okay, so nazo ke izinto ezibangela i-disconnection. And then enye into ke ukufiksa le problem, izinto ongazenza. One, amaphupho akho ndithe funeka uwakhumbule, so make sure you cleanse inside, uyaphalaza, uyastima, you are cleansing inside and outside ukwenza sure ukuthi kulula ukuthi uphuphe uwakhumbule amaphupho. And then uklenze ispace okuso, meaning uyachela iyadi for ukuthi kuphume izilwane eyadini, abantu abadala bazokwazi ukuhlala. Uyakorobha ezindlini, that is ukorobha not ngamanzi anesephu, ukorobhe ngamanzi anomadubhula nee-rough salt, iinto ezinjalo. Ukorobhe ngeentelezi, izinto ezinjalo, uchele iyadi ngentelezi. Uyabona, uke ukorobhe nangochitha ibhunga, iinto ezinjalo nje. Ulungise izindlu ukuthi zingabi yondawo edlalela izilwane khona ukuze abantu abadala bazokhona uhlala, uyabona? Nje izinto ezinjalo. Usebenzise intelezi uchele iyadi yonke nje ube ngathi uyaphumisela, izilwane zizawuphuma. And then last but not least, enye into eqinisa i-connection yakho nabantu abadala, yenza imisebenzi yabo, balungisele izinto ekusaphowuzi uba uyabalungisela zona. Umzekelo, if ever uyaphangela, asewuke wawenza nomsebenzi wokuthi uphekele abantu abadala. If awukawenzi, khawuke wenze nawo, like sewuke wasila na, uke wabasilela, into enjalo. Noba awuphangeli, sewuke nje ubasilele utywala noba bubodwa, into enjalo. Noba ufumene umsebenzi onjani, ukubenzela izinto ukuthi bavuye, i-relationship yakho iqiniswa kanjalo ke, yha. So nazo ke izinto. And then last but not least, enye into ofuneka uyenzile the minute usiva ukuthi unabantu abadala and amaphupho wakho mhlawumbi awekho rayithi, i-river cleansing is very important, ibhafu is very important. Xa kuthiwa kuyiwe ebhafini and stuff, it's very important to get cleansed as umntana ethongo cause ukuze uhlambulula wena, uhlambulula nabo and ke ngoku bazokhona usebenza kakuhle. I think that's all for today. If usemtsha apha kule channel, ndicela usubscribe and you like this video. Ababuyayo, like returning subscribers, you can like and comment on this video. Camagu, see you on the next video. If you've got questions, please ask the questions here on this video. If ever you feel like you need a one-on-one session with me, that you can pay for, and then we talk about your journey and I advise and I refer you to people I know. And then otherwise you can ask me questions for free up on YouTube, and I'll try to get a Facebook page up. as well apho ungabuza khona, but I will share the one I have apho ungabuza khona ii-questions ezi-private malunga nejeni yakho. You will ask for free there. Camagu.